Tapu ki he ʻaho ʻo ʻUlakai, ʻa e Mahuʻeki. Fakatapu atu foki ki he kau ʻAtoa mo haʻa matāpule. ʻOku fakatapu ki he fahu, kau maʻu motuʻa. ʻOku fakatapu atu ki he uitou, ki he Sela, kau mā ʻa e fānau, ʻa ʻElika, kau mā Paula, neongo ʻikai ke ni heni, Steve, kau mā Iupau, pea mo e toenga e fānau, fakamolemole ko e Tākanga, nau fohe pea mo Pina, ʻi teina Pina. ʻA ia ko e ongo ua ko ē ki mui naʻe ʻikai ke u loko ʻilo. Ngata pē ʻeku ʻilo foki au ia Liupau he taimi ko ē naʻe nofo ia Tākanga. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he kau faifekau kotoa pē, ki he palesiteni ʻo e Siasi Fakatahataha. Kau mai kau faifekau kotoa pē ʻoku mou meʻa heni. Pea pehē ki he ongo fāmili lōua. Tatau pē fāmili ʻo Poasi mo e fāmili ʻo Sela. Pea mo e kāinga mo e maheni. Pea tuku muʻa ke fai haʻatau lotu fakafāmili he efiafi ko eni. Pea koeʻuhi ko ʻeku laveʻi ko e fakaʻosiʻosi eni e māhina ko eni. Ka ko e māhina ʻoku fakamamafaʻi ai ʻa e Penitekosi. Pea ko e Penitekosi ʻoku ʻuhinga ko e ʻaho ʻe 50 mei he toetuʻu ʻa Sīsū. ʻA naʻe toetuʻu ʻo ʻosi e ʻaho ʻe 40 pea hāʻele hake ki he langi. Pea ʻosi mei ai ʻaho ʻe 10. Pea hoko ai ʻa e hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea he tuʻunga ko ia naʻe fekau ʻe Sīsū ʻene kau ako, mou talitali ʻi Selusalema, ʻo mou loto taha, mo meʻa taha, mo uouanga taha, mo fakataha ʻi he meʻa kotoa pē, ʻo talitali ai ʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻi he ʻaho ko ē ʻe hifo ai, ʻa ia ko e fekau eni naʻe hā he veesi ʻe 8 ko ia ʻo e tohi Ngāue. ʻE aʻu ki he ʻaho ko ia, ʻe hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni, pea te mou hoko ko e kau fakamoʻoni, ʻo ʻikai ngata ʻi Selusalema pē, ka ʻi Siutea kātoa, ko Selusalema ko e kolomuʻa ʻo Siutea. ʻO fakamolemole. Ko e kolomuʻa ia ʻo Siutea, ʻio. Siutea kātoa. Selusalema ko e kolomuʻa, kau ai mo Siutea. Pea mo Samēlia ko e kolomuʻa ia ʻo ʻIsileli. ʻA ia ko e ongo puleʻanga ʻo e kau Siu naʻe mavae ua. Talu meia Lehopoame mo Selopoame. Tokelau ko ʻIsileli ia, Tonga ko Siutea ia. Pea kolomuʻa ʻa ʻIsileli ki Samēlia. Pea ko e ʻuhinga e fakamatala ʻoku fai ʻi he folofola ʻia Luke, ʻe Luke ʻi he tohi Ngāue, ko ʻene ʻuhinga ki ai. Te mou hoko ko e kau fakamoʻoni ʻi Selusalema, kolomuʻa ia ʻo Siutea, pea mo Siutea kātoa. Pea ʻikai ngata ai, te mou aʻu ki Samēlia, ko e kolomuʻa ia ʻo ʻIsileli he tokelau, pea mo māmani kātoa. ʻA ia ko e kau fakamoʻoni ʻo kapau ʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e māhina ko eni ko Sune, neongo naʻe ui fakaʻosi ko ē ʻo Mē naʻe hoko ai ʻa e Penitekosi. Ka ko Sune ʻo lele atu ʻo aʻu ke ofi ki he Kilisimasi, ko e faʻahitaʻu lōloa taha eni ʻa e faʻahitaʻu fakakalisitiane. Pea ʻoku hoko e pekia ʻa e tangata ko Poasi ʻi he fakakaukau ʻo e maʻu ivi ʻa e Kalisitiane kotoa pē mei he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻe hoko ai ʻa e tokotaha kotoa pē ko e fakamoʻoni maʻa Kalaisi. Pea ke ne malangaʻaki ʻa e kosipeli ki he tokotaha kotoa pē. Ko e hā e fakamoʻoni ʻoku fai naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū? ʻUhinga Sīsū ke fakamoʻoni, ʻo ʻikai fakamoʻoni ʻi he fakamatala ʻataʻatā, kae fakamoʻoni ʻi he lea pea mo e ngāue. ʻOku lea ki ai e ʻipiseli ʻa Sēmisi. Ka ai ha taha ʻoku ne fakakaukau ke ne pehē ʻoku ʻofa ki ha taha, pea ne ala atu ʻo vakai ʻi ha taha ʻoku mokosia, pea pehē, ʻOku ʻofa kiate koe, kae fai haʻata lotu. Pea lotu, lotu pē, pea ne talaange, māfana ai pē. Talamai ʻe Sēmisi, ko e koto loi e lotu ko ia. ʻIkai māfana fēfē ʻoku ʻikai ke ke ʻange hano sote. Ko e māfana ʻa e tokotaha ko ia hoʻo lotu mo ʻange hano sote ke māfana ai, pe ko hano koto. Pea talamai ʻoku ke ʻalu ki ha taha ʻoku fiekaia. Pea ke pehē. Lotu, lotu pē pea talaange, mākona ai. Talamai ʻe Sēmisi, ʻene ʻipiseli. Kau ia lotu loi. Koeʻuhi ʻe mākona fēfē ʻoku lolotonga ʻAlefa tapu mo ʻUeki. ʻOku hanga ʻe Poasi ʻo tuku mai kiate kitautolu fāmili, ko ʻetau kiʻi failotu fakafāmili. ʻAi ke moʻoni ʻetau lotu ʻi heʻetau maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa naʻe fekau ʻe Sīsū, mou ō ʻo tatali kae ʻoua leva ke hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. He kapau ʻe ʻikai ke tau maʻu e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, heʻikai moʻoni ʻetau lotu. Heʻikai moʻoni ʻetau ʻofa. Heʻikai moʻoni ʻetau meʻa ʻoku fai. Koeʻuhi ʻoku fai fakatuʻasino pē. Moʻoni e punake, ko futu ʻeku lotu, hū mo punou. Fai fakatuʻasino pē. ʻA e malanga naʻe fai ʻe Billy Graham ʻi Tonga. ʻI he 1960 tupu. ʻOku ou kei siʻi pē ai. Ka naʻa ku fanongo he malanga ʻi Saione. Fonu ʻa Saione. ʻI he kakai, mou meaʻi ko e kau kolomotuʻa moutolu ʻoku mou lotu ʻi Saione. ʻIo malanga, malanga pea pehē ʻe Billy Graham. Fonu e fuʻu falelotu. ʻOku kau ʻa Saione he falelotu lahi ʻi māmani. Fonu e fuʻu falelotu he matanga mo e kakai. Pea toki pehē mai e tangata, There are so many who are here, yet so far. Tokolahi e kakai ʻoku nau ō mai ki he lotu, hangehangē pē ʻoku nau ofiofi, ka ʻoku kei mamaʻo. Ko e hā e ʻaonga e ofi kae mamaʻo? Ko e hā e ʻaonga ʻetau lotu kae ʻikai ke tau fakapapauʻi ʻoku tau maʻu e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni? Ko e meʻa naʻe lea ʻa Sīsū ki ai ki he tangata tufunga lao, Nikotīmasi. Sione vahe 3. Pea ʻoku ou tala atu, kuo pau ke ke fanauʻi foʻou mei ʻolunga, mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Kapau ʻe ʻi ai ha taha, pau ke fanauʻi foʻou ʻi he vai mo e Laumālie, veesi 5 ia. ʻA e ʻuhinga fanauʻi foʻou ʻi he vai, ʻoku fiemaʻu e tangata Kalisitiane mo e fefine Kalisitiane ke moʻui maʻa, moʻui taau, ke fakaʻofoʻofa. ʻOua ʻe haʻu mo e teunga palakū ki he lotu. Talamai ʻe Saame 29, veesi 2, Hū ki he ʻOtua ʻi he teunga tāpuhā. Taimi pē ʻeni ʻoku nau fakatafuefueloa pē ki he lotu, tokua ko e mōteni ia. ʻIkai. Fakamatala ko ē ʻa ʻEkisoto, ngaahi vahe fakaʻosiʻosi ʻe 39 mo e 40. Fekau he ʻOtua ʻa Mōsese, ngaohi ha teunga feʻunga mo e taulaʻeiki, kia ʻĒlone mo hono ngaahi foha. He ʻoku ʻikai ha hū teunga noaʻia ki he potu tapu ʻo e ʻOtua. Ko e kakai ʻoku maʻu he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku nau fai fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua mo e ʻapasia. Pea ko e uki ia ʻoku fai ʻe Poasi maʻatautolu. Tangata anga fakaʻapaʻapa Poasi. Ko e tangata naʻa ne mamahiʻi e kiʻi siasi ko Haʻafakaafe. Naʻe sētuata he tau lahi. Fakalele atu mo e tangataʻeiki ki Haʻafakaafe. Fakamalanga pōleʻo ai. ʻA e tangataʻeiki ʻoku ʻi ai ʻa Poasi. Tangata anga fakaʻapaʻapa Poasi. ʻO tatau pē ʻene fai ʻi he kakai mo e kau faifekau, pea ne fai ʻi hono ngaahi tuofāfine. ʻOku ou tui ʻoku meaʻi kinautolu. Mo kimoutolu, ʻoku ou tui ʻoku ʻilo pē ʻe Lika. ʻOku meaʻi ʻe Fau. Ko e tangata naʻe tauhi hono lakanga ʻe fakatatau ki he maʻu e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻe tau maʻu e ivi ʻo e Laumālie ʻi he māhina ko eni ʻo fai ai ʻetau feohi mo ʻetau fononga, ʻoku tau fai ʻo taau. pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻI he kamataʻanga ʻo e Penitekosi, koeʻuhi ko e taʻu ʻe 40 naʻe fononga ai ʻa ʻIsileli ʻi he toafa. Pea taʻu ʻe 10 tupu naʻa nau hū ai ki Kēnani ʻo tauʻi e ngaahi kolo ai ʻo Kēnani, ʻo toki lava fakanofonofo kinautolu ʻosi e maau e ikuna ko ē naʻe fai ko ē ʻe Siosiua mo e kau ʻIsileli ʻosi e taʻu ʻe 10. Pea fakahoko leva ʻa e kātoanga naʻe ui ko e kātoanga fakapenitekosi, ko e kātoanga ʻo e tauʻatāina mei ʻIsipite. Pea fakamanatu ʻe he kau ʻIsileli ʻa e 50 ʻi taʻu, ko e taʻu ʻo e Siupeli, ko e taʻu ʻo e fakatauʻatāina. Ko e hoko mai ʻa Sīsū, pea fakapatonu ʻene hoko mai ʻo ʻaho ʻe 50 mei heʻene toetuʻu mei he pekia ʻene ikuna ko ia, ke fakatauʻatāinaʻi kitautolu. Pea mo ʻene hāʻele hake ki he langi. Pea hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hono ʻaho 50. Ko e ʻaho ʻo e fakatauʻatāina. Fakatauʻatāinaʻi koe, fakatauʻatāinaʻi au, ke ke feohi pea mo e ʻOtua ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga e lea ʻa Sīsū ʻia Sione vahe 4 veesi 24, ki he fefine Samēlia. Kuo ʻunu mai e taimi, ʻe ʻikai ke kei fai e lotu ʻi Kelisimi, pe ko Selusalema, ka ʻe fai e lotu ʻi laumālie, pea ʻe fai moʻoni. Ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai kei mamaʻo ʻa e ʻOtua. Ko Sīsū, neongo ko e ʻOtua moʻoni ka naʻe ʻi ʻIsileli pē ia, ʻi Kāleli, mo e fonua ʻo e kau Samēlia, pea ʻi Siutea mo Selusalema, mo e ngaahi potu tahi ʻo e kau Senitaile, ʻi Taia mo Saitoni, mo e ngaahi feituʻu ko ia. Ka ko e hāʻele ʻa Sīsū ki he langi, kae tuku mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga, ko e ʻOtua ʻoku ʻi ʻIsileli, ʻoku ʻi Tonga, ʻoku ʻi Nuʻusila ni. Pea ʻi he hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, naʻe lava e kau ako ʻo lea. Ko e veesi ia hono hoko, vahe 2 veesi 4. Pea naʻe fāʻofale ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kinautolu kātokātoa. Pea ʻi he fāʻofale ʻa e Laumālie ʻiate kitautolu kau Kalisitiane, pea mo e fāmili, pea te tau lava lea ʻaki ʻa e ngaahi lea kehe. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ngaahi lea kehe, ko e ngaahi lea ʻoku faʻa lau ʻe Niko Mātiu Laungofua. ʻIkai. Ka ko e ngaahi lea kehe, ʻa e ngaahi lea fakalangi, ʻoku tau lava lea ʻaki ke moʻui ai ha kakai. Ka ko e ʻuhinga naʻe ului ai e fuʻu toko 5000 ʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi. He naʻa nau maʻu ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa naʻe hoko ʻi ʻUtui he 1834. ʻA e malanga ʻa ʻAisea Vovole ʻi ʻUtui he 1834. Pea hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fāʻofale ʻi he kakai kotoa pē naʻe lotu he ʻaho ko ia. Pea nau tangi. Naʻa nau lotu ʻo vete ʻenau ngaahi angahala ki he ʻOtua. Pea nau pole taki ai ke nau ō ʻo ʻave e kosipeli. Pea kau ai e kau tangata ʻiloa ʻi Tonga. He nau pole he maʻu e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe kau ai Sioeli Pulu, ʻave lotu ki Fisi. Naʻe kau ai Sēmisi Nao, ʻave lotu ki Solomone. Pea naʻe kau ai e tokolahi, ʻikai ke tau faʻa laua, e kau Tonga naʻa nau ʻave lotu. ʻOku ou fanongo ki he kaveinga ʻo e konifelenisi ʻo e taʻu ni. Ke tau toe maʻu ʻa e tui faka-Kalisitiane, ʻa e tui faka-Uēsiliana, ke maʻu Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ou tui Poasi, tapu mo koe, neongo ʻoku ke toka he fakalaukepā. ʻOku ke hanga ʻo uki e fāmili he ʻaho ni ke mau maʻu ivi mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa pē te tau melino ai, he ko e Laumālie, ko e moʻuiʻanga. Ko e fua ʻa e Laumālie ʻa Kalētia vahe 5 veesi 22 mo e 23. Ko e ʻofa, ko e melino, ko e faʻa kātaki, ko e angafalala, ko e angaʻofa, ko e angatonu. Pea toki haʻi mai mei mui he ʻaposetolo ko Paula. ʻOku ʻikai ha lao ke taʻofi e ngaahi meʻa pehē. ʻIkai ha lao ke ne taʻofi ʻa e ʻofa ʻe fahu. ʻIkai ha lao te ne taʻofi e faʻa kātaki ʻo motuʻa. ʻIkai ha lao ia te ne taʻofi e angatonu, e angafalala. Uitou kae ʻumaʻā e fānau. Tala mai, ʻikai ha lao te ne taʻofi e fai lelei. Tala mai ʻe Paula ʻia Loma. ʻOua naʻa tau moʻua ki ha taha. Ko ʻetau moʻua pē ke ʻofa ki ai. Ko ʻetau moʻua ia he ivi mo e mafai ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau ʻofa. Pea ko e ʻofa ko ia ʻoku ʻikai ke fai ʻaki ia hotau loto. Telia naʻa tau pōlepole. ʻOku ʻikai ke fai ʻaki ia hotau ivi. Telia naʻa faifai pea tau ʻafungi. Ka ʻoku fai ʻaki ia e kelesi mo e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻe moʻoni ʻetau ʻofa. ʻI ai pē fakamatala e lea faka-Kalisi ki he ʻofa. ʻUluaki ʻofa ko e filia, ko e ʻiulosi kātaki. Ko e ʻiulosi ko ʻete ʻofa ki ha taha. Koeʻuhi ke maʻu mei ai haʻate meʻa. ʻA e ʻofa ʻoku lau ko e tuku ʻumu fakavasivasi. Ke tau lea Tonga. Ka ʻoku ʻuhinga tuku ʻumu fakavasivasi. Te u haʻu pē ki he kiʻi putu ko ia pea kapau ʻe ʻomai ʻeku kiʻi meʻa ki ai pea kapau ʻe ʻikai ke ʻasi ange ka haʻaku meʻa pea pehē au. Kau meʻa faikehe ko hela ʻasi atu hala nau tokaʻi mai. Tala mai ʻoku ʻikai ko e ʻofa ʻoku fai ʻaki ʻetau feohi he Laumālie Māʻoniʻoni. Tau ʻofa siʻo meʻa pē. Kapau te ke haʻu mo ha meʻa pea ke talitali holo ai. Ke ʻikai ke ʻatu haʻo kiʻi meʻa he ʻosi ʻa e meʻa. Ka kapau ʻe ʻikai ʻatu, pea ke pehē. Ke hela he ʻatu mo e meʻa ka hala ʻatā ke ʻai ha kiʻi meʻa ke mo fisi mai. Ko e meʻa ʻoku ui ko e ʻiulosi, ko e tuku ʻumu fakavasivasi. Tala mai ʻoku ʻikai ko e ʻofa ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻofa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ia, ʻoku ʻikai ko ia ia. Ko e ʻofa hono ua ʻoku ui ko e filio, ko e filia. ʻA ia ko e ʻofa ko ia, ko ʻete ʻofa ki ha taha ʻoku te kaungā fāmili mo ia pe toto mo ia, pe ko ʻete ʻofa ki hato maheni, pe ko hato kaungāmeʻa. ʻA ia ʻoku ʻiloa heʻetau lea faka-Tonga ko e ʻofa hū mataniu. Mou meaʻi e foʻi niu, ko e mata pē taha ʻoku lava ke fakaava ta mo houʻeiki. Pea ʻoku pehē, heʻikai ʻe hala ʻa e ua ko ē. Ko e hū mataniu ko e fakatonutonu, ʻofa fakatonutonu. Te u fakatonutonu pē au ki ha meʻa kae tuku ʻa e meʻa ia. Koeʻuhi ko e meʻa ia te ne ʻomai ʻeku meʻa. Te u ʻofa pē au ki ha meʻa koeʻuhi ko e tokotaha ia ʻe tokoni mai kiate au. Tokotaha ko ē fakaʻofa ia. Kei lava e tokoni mai kiate au. ʻOsi tala mai pē ʻe Sīsū he kosipeli. ʻOfa kiate kinautolu he ʻikai te nau lava totongi atu kiate koe. Ko e meʻa naʻe lea ki ai ʻa Sīsū kia Pita he Sione vahe 21. ʻEke tuʻo tolu. Tali ʻa Pita, ʻuluaki, ko e ʻiulosi, ʻio ʻEiki, ʻoku ou ʻofa kiate koe. Tali hono ua ko e filio, ʻe ko e filia. ʻIo ʻEiki, ʻoku ou ʻofa kiate koe. Ko e ʻuhinga naʻe toe fehuʻi ai ʻe Sīsū, ʻoku ke ʻofa moʻoni kiate au? Pea mamahi e loto ʻo Pita pea ne toki pehē ange, ʻoku ou ʻofa moʻoni kiate koe. ʻA ia ko e ʻofa ia ko ē ʻe fai ʻaki ʻetau tauhi sipi. ʻE ʻofa ia te tau fai ʻaki ʻetau tauhi fāmili. ʻA e ʻofa fakaʻosi ko ē, ko e ʻofa fakaʻotua ʻoku ui ko e ʻakapei. Pe ko e ʻakapao, ʻi he lea faka-Kalisi. ʻA ia ko e ʻakapei. Lolotonga pē ʻetau fakafili ʻaki he ʻOtua. Fakamatala ʻa Paula ʻia Loma. Kuo ʻofa mai e ʻOtua kia koe mo au. Fakafetaʻi ʻEiki, ko e anga ia e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e kakai ʻoku moʻoni ʻenau ʻofa, ʻoku ʻikai ke ʻofa ʻaki ʻete ʻofa sio meʻa. ʻOku ʻikai ke ʻofa ʻaki ʻete ʻofa fakatonutonu pē ki hoto tonu. He ʻoku pehē pē mo e fakamanonga ʻi he fakatapu, ʻoku ʻofa pē faʻē ki hono ʻuhiki. ʻOku ʻi ai e lea. ʻOku sai ange te taʻi ʻa Pea, ʻi haʻate ʻave hono ʻuhiki. Pe ko haʻate fai ha meʻa kehe, ʻi haʻate ʻave ha ʻuhiki ʻa ha laione. Ke sio ki he ʻofa ʻa e laione mo e pea. Te ne tuli pē ke maʻu, ke faʻao ʻene tama. ʻOku pehē ʻa e ngaahi faʻē, ʻoku nau ʻofa pē. Ka ko e ʻofa ʻoku ʻomai he Laumālie Māʻoniʻoni he efiafi ko eni. ʻOku ou tui ko e meʻa ia ʻoku tokanga mai ki ai ʻa Poasi maʻatautolu fāmili. Tau ʻofa moʻoni. Tuku e ʻofa pē he sio mai. Sītuʻa kehe ia. ʻOua ʻe ʻofa lau. Kae ʻofa fakaʻapaʻapa. Ko e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu. Faingamālie kuo ʻomi ke fai ʻetau failotu fakafāmili. ʻOku ou tui ʻoku hanga ʻe he tamai ko eni ʻo tala mai kiate kitautolu e fānau mo e fāmili. Uitou kau mā Steve ʻoku ne ʻi heni mo ʻElika. Tau fai ʻetau ʻofa ke moʻoni. Fai fakaʻotua ʻetau ʻofa. He ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Kapau ʻoku ʻi ai ha ʻofa kehe, ko e ngāue ʻa e tēvolo. ʻUhinga ʻoku pehē ʻe Sīsū ʻia Mātiu vahe 6, fai e meʻa kotoa pē ʻo fakatatau ki he folofola. Ka ʻi ai ha toe meʻa kehe, ʻoku fakalahi mai ʻe he fili. Fakatauange mo e ʻOtua Māfimafi mo e ivi ʻo hono Laumālie, ʻene fakanonga kitautolu ʻaki e folofola ko eni. Toe uki kitautolu ʻe he tamaioʻeiki lelei ko eni. Ka te mamahiʻi ʻa e anga fakatamaioʻeiki, pea mo e anga ʻapasia ki he ʻOtua. ʻI hono Laumālie, ʻoku ʻi ai e ʻOtua ia. Ka ko e ivi ʻo e folofola kuo ne ʻomai he ʻaho ko eni, ke tau maʻu Laumālie Māʻoniʻoni. Tokoni mai ʻOtua, tāpuakiʻi kitautolu ʻaki ʻene folofola. ʻĒmeni. 535 himi, himi ko eni ʻoku tau kole ki he ʻOtua ke fakanofonofo ʻene ʻofa maʻatautolu. 535. Ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa ē, mamao ʻi he ʻatamai kotoa. Kae feinga hoku loto ke tatae, laulahi, māʻolunga, mo e lōloa e ʻofa na. Ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa ē, mamao ʻi he ʻatamai kotoa, kae feinga hoku loto ke tatae, laulahi, māʻolunga, mo e lōloa e ʻofa. ʻIo, Sipela te ua mo e tolu, tau toki hiva ki hono fā. Ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa, ʻEiki. Ko hai ha taha te ne faʻa ʻaʻau? Kau fie viki hano konga siʻi. ʻOfa ne kumi ki he hia ko au ʻo fakaofi. Ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa na. Ko hai ʻe lava hano fakamālō? Kau fie viki ki he angahala. ʻOfa tuʻunga ʻafeitaulalo laku noa. Fā e konga. Neongo ʻeku vale hono lau, ʻe ʻofa ko ē hono kiʻi liliu. Kae kei fekau pē ke te ʻalu atu ʻo fakafonu ʻeku ngeʻesi pū he matavai. Neongo ʻeku vale hono lau, ʻe ʻofa ko ē hono kiʻi liliu. Kae kei fekau pē ke te ʻalu atu ʻo fakafonu ʻeku ngeʻesi pū he matavai. Te u lau atu ʻa e 5 mo e 6, kau toki hiva pē hono 7 mo hono fakaʻosi. Ko e ngeʻesi sipua, ʻe ʻono ai ha meʻa ʻaonga kuo u feia atu. ʻEte lelei kotoa pē ko e foaki. ʻO sala ai pē ke te haʻu, mo haʻu ʻo tukuange. ʻE Sīsū, fakafonu ʻofa au, ʻo taki he matavai moʻui, ke u toutou utu ai ʻo nofo maʻu. Pea u mātā ai pē ʻi he tui ʻa e ʻAfiona. Veesi fakaʻosi. Pea ka ʻiloange te u sioa ʻa Sīsū tonu ʻo femātaaki, te u toki ʻilo kano ʻa e lōloa, loloto, māukupu, ivi lahi ʻo fahulu. ʻOku ou kole atu ke tau lotu muʻa, hūfia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, meʻa fakaʻeiki, kau ai pea mo e uitou, mo e fānau, mo e fāmili, ʻo e ngaahi ngafa kotoa pē ʻi he fai ʻo e meʻa fakaʻeiki, fahu mo e ʻū motuʻa, mo e fāmili kotoa. Tau lotu. ʻIo. Tamai, ʻoku ke ʻafio ʻi hotau kakapa, ʻoku ʻikai puli feʻunga ha meʻa ʻi māmani ko eni. ʻIo ʻEiki, ko ʻemau nofo hifo mo ʻemau tuʻu hake, ʻoku ʻikai ke puli ia kiate koe. ʻA eni pehē ʻoku mau ʻunuʻunu mai he houa ko eni, ke vete atu ʻemau ngaahi tōʻonga mo ʻemau ngaahi anga fai. Mau fakamoʻoni ki ho ʻao, ko e kau angahala kimautolu. Kole ke mamaʻo haʻamau tōʻonga taau, haʻamau fakafeangai, haʻamau ngāue ʻe holo, haʻamau foaki ʻe feʻunga. Ke manatuʻi mai e ʻofa ʻa e ʻAfio. Ka kuo talanoa e punake ne mau toki saame ai. He ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai malava ia, ʻoku ʻikai malava ia, ʻoku ʻikai ke lava ke mau fakamatala. He ko hoʻo ʻofa naʻa ke foaki ai ho ʻAlo tofu pē taha ke pekia koeʻuhi ko kimautolu. Mau fakafetaʻi ai Sīsū he ʻofa ko eni. Neongo ko ʻemau fakatahataha mai ki he tēniti feʻiloakiʻanga ko eni. Koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ke fai ki māmani. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, ʻave ʻa e taha. Mau fakafetaʻi pē ʻOtua he mau ʻilo ko e kapau kuo lava ʻe Poasi ʻa e tau lelei, pea kuo ne lava ʻa e fakafuefue. ʻIo, kuo ne maʻu ʻa e tui totonu. He kuo lava hono ngaahi fatongia. Hono fatongia ko e husepāniti. Hono fatongia ko e tamai. Hono fatongia ko e pule. Hono ngaahi fatongia kotoa pē ʻe ua. Kae mahulu atu hono fatongia ko e foaki ʻene moʻui. Talaki ʻa e moʻoni ko e kolokola. Mau fakafetaʻi ai ʻEiki he houa ko eni. Koeʻuhi ko ʻemau fakatahataha mai, ke mau kau pē, ke mau kau pē ʻEiki he fakafetaʻi. He ko eni ʻa e hala kuo ke ʻosi fakahinohino mai, ke mau kau kotoa pē ai. Pea kuo ke palōmesi kiate kimautolu, te u ʻalu ʻo te u haʻapu. Hili ia te u toe foki mai. ʻikai ke mau ʻi heni. Foaki e nonga mo e fiemālie. Foaki pē ʻOtua ke nau falala kiate koe. Moʻoni pē ʻa e puleʻanga kuo mole kakai kuo faʻifaʻitaki ai falala. Fakafetaʻi ko koe Sātai. Ke kei hoko mai ʻi he feʻunga mo homau vaivai. Tāpuaki mai ʻOtua ʻa e haʻu tangata. Faingamālie meʻa hono kotoa. Fakamālie ʻa e mau hokohoko atu. ʻOtua Māfimafi, ʻAfiona ko e ʻOtua taʻengata. Pea ko koe tokotaha pē ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai mo ha taha. Pea ko e ʻOtua pē koe ʻoku moʻui. Pea ko e ʻOtua koe ʻoku ke moʻui ʻiate koe pē. Ko kimautolu ʻoku fakafalala atu kimautolu ki he ʻAfiona. He ko e ʻOtua koe naʻa ke ngaohi ʻa e ʻi ai mei he ʻikai. Ko kimautolu te mau ngaohi ha meʻa mei ha meʻa pē kuo ʻosi ʻi ai. Moʻoni ʻa Solomone ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe foʻou he lalo māmani. He ko koe ia naʻe ngaohi. Talamai naʻa ke ngaohi e ngaahi sōtiaka pea mo e ngaahi fetuʻu, ʻa e ngaahi mataliki, kae ʻumaʻā e ngaahi palanite, pea mo māmani ʻoku mau nofo ai. Ko e potu pē ia taha naʻa ke ngaohi ʻe feʻunga pea mo e tangata. Ke fakamoʻoni ki māmani ʻoku kehe atu pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku taʻemalava he tangata ke fakatataua, pea moʻoni e punake ʻoku ʻikai ha taha ke tatau, pe ko ha taha ʻe kākākunga. ʻOku mau fakamoʻoni hoʻo ʻofa ʻEiki ʻoku mau lavengamonū ai he efiafi ko eni. Neongo ʻoku tengihia ʻa e sia ko Veiongo mo e hala ʻAlipate, pea mo e ʻaho ko eni ʻoku longolongo ʻa e ʻapi ko ʻAhosi. Ko e mole ʻa e tamai ko eni, ʻa e tangata ko eni naʻe fai ki ai e fakanaʻunaʻu mo e falala ʻa e fāmili. Naʻe fai ki ai ʻa e tuʻamelie, ʻa e tangata naʻa ne mamahiʻi ʻa e meʻa naʻa ne mamahiʻi. Naʻa ne mamahiʻi hono siasi, naʻa ne mamahiʻi e ako naʻe ako ai, naʻa ne mamahiʻi e meʻa kotoa pē naʻa ne fai, ke fai pē ke lelei taha. Pea ko e ivi ia mo e mafai ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni naʻa ne maʻu. ʻOku mau fakafetaʻi he foaki koloa ʻa e ʻAfiona. Fakafou mai ʻa Sione Mafi kae ʻumaʻā Sela. Sione Mafi Taufa kae ʻumaʻā Sela Taufa. Fou mai ai ʻa e foha ko eni, hono ngaahi tuofāfine, Kae ʻumaʻā siʻono ngaahi tehina. Fakafetaʻi ʻEiki he ko e koloa. Koloa maʻa e fāmili. Koloa maʻa e siasi. Koloa maʻa e fonua pea mo hoʻo lotu. Pea ʻoku mau fiefia ai ke fakafetaʻi atu. ʻOku mau ʻi heni pē mautolu ʻEiki ke fakafetaʻi atu. Koeʻuhi ko e koloa naʻa ke foaki mo ʻene pēteliake. Ko ia pē, ko koe pē, kuo ke toʻo atu. Kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Talamai ʻe Mōsese, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻu tangata pea mo e toʻu tangata. Teʻeki fakatupu e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa pea fai ai pē ʻo lauikuonga. Ko e ʻOtua ai pē ʻAfiona. Ka ʻoku fakafoki ʻa e fū ʻa e tangata meʻa vaivai. Pea ke pehē, hako ʻo ʻĀtama, foki mai. Ko e ʻaho ia ko eni, ʻoku ke ui ai hoʻo tamaioʻeiki ke foki atu ki he ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku fakafetaʻi pē. Naʻa ke ʻalu ʻo teuteu ha potu mo mautolu. Ko e meʻa ʻoku mau fiefia ai, he ʻoku moʻoni hoʻo folofola, ʻoku ʻikai ko e mate. Ka ko e mohe pē ʻo talitali ki he ʻaho ʻo e toetuʻu lahi. Ke mau maʻu ai ʻa e kalauni mo e pale ʻamalani ʻo ʻemau fakafeangai naʻe fai ki he ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku ʻaʻau ia. Ko kimautolu pē ke fakafetaʻi atu. Siʻo tamaioʻeiki, ko e efiafi ko eni fakaloloma. Sisela, maʻa ʻElika, Paula, Steve, Mapau, pea mo e fototehina mo e tuofefine siʻisiʻi ko eni. Neongo ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku ʻikai ke nau lava mai. Mau kole ʻEiki ke Laumālie ʻo e ʻAfiona ke aʻu atu kiate kinautolu ha nonga mo fakafiemālie. ʻEiki ʻaloʻofa. Ko kinautolu ʻoku lava mai, fakaʻalomālie e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻA e ʻaho teu ai, ʻa e ʻapo ʻapongipongi na, pea mo e teu e ʻaho ke fakahekeheke ai ʻene folau. ʻEiki, tāpuekina e kau laʻi kotoa pē mo e kau faifekau. ʻAmanaki ke fakakakato e ngaahi fatongia. Mau kole ʻEiki ke hifo ho Laumālie Māʻoniʻoni, fāfale ʻiate kinautolu, ke hoko e vai kau ʻaki mo e fakanonga ʻiate kimautolu e fāmili. ʻEiki, fai mai hoʻo fakanonga mo fakafiemālie maʻa Sisela mo e fānau. Tuku pē ke nau ke ʻilo ʻe mole kakai naʻa mau faʻa falala ai. Toe pē ʻAfiona ko e maka lauikuonga. Tuku mai hoʻo tamaioʻeiki e fekau e pō ni. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ʻe tauhi ʻaki e nofo. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ʻe tauhi ʻaki ʻemau moʻui he fononga. Ka ko e maʻu pē hoʻo ʻofa, Sīsū. ʻEmau maʻu pē hoʻo ʻofa. Mau maʻu kotoa. Fakafetaʻi ʻEiki, hoʻo folofola. Tongi ko e tonginga heʻikai ngalo. Ke mau tau leva ʻaki mei taimi ki ʻitāniti. ʻEiki, ʻa e ngaahi ouau kotoa pē mo e ngaahi ngafa fatongia. Tāpuekina mai Fahu, ʻUlumotuʻa, uitou, kae ʻumaʻā e fānau mo e fāmili hono kātoa mo e ngaahi maheni. ʻA e kau faifekau, kae ʻumaʻā e kau sētuata. Ko kinautolu kotoa pē te nau lava mai ke fakakakato ʻa e fatongia fakamāvae mo e sino kelekele hoʻo tamaioʻeiki. Mau kole ʻEiki fakaʻalomālie e meʻa kotoa pē. ʻOatu ai pē ʻemau fakafetaʻi mo e feilaulau ke tuku atu pē ki ho ʻōlita tāpuhā ʻa e ngaahi lotu kuo hake atu kiate koe. ʻEiki, fakamolemole, ʻoua naʻa ke tali kimautolu tuʻunga haʻamau lelei ko e kau angahala kimautolu. Ka ke tali pē kimautolu tuʻunga ʻi he ʻaloʻofa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Māʻoniʻoni mo haohaoa. Naʻa ne akoʻi kimautolu ka mau ka lotu, pea mau lea pē. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa, hoko mai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, pehē foki māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku ʻoho mai. ʻOua naʻa ke tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Maʻu ʻa ho ʻaloʻofa he fāmili ni, maʻa e houʻeiki, ʻo kimautolu kotoa pē ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kae fakakakato atu e fatongia he efiafi ko eni. Fakamālō heni ki he faifekau. Kae kole ki he fāmili, ke mou kātaki, ke mou kiʻi meʻa mai ʻo fakaʻosi fakakakato hotau fatongia ki he tafaʻaki ko ē. Kae tuku ke siʻi lava mai e siasi ko eni, hoko mai e faifailotu ʻanautolu he kiʻi momoko. Pea ʻosi ko ia pea tau toki hokohoko atu. Mālō ʻaupito. We're going outside. Hey, can you go to my Keep going, keep going. Tahi ko viko toki sio sa he tāpua. Ka ko ʻene siʻi ʻalu toko ua ka te. I miss him. Ka nau ʻilo ʻena. Ko toki tuki ia ka tā mai siasi. Ia pē ʻa hoyo ko atu. Kole fakamolemole atu. Maʻu fatongia tau. Mai maʻu faingamālie. Lava mai pea mo e palesiteni siasi. Kae ʻumaʻā e faifekau pea mo e kāingalotu. Ke fai pē haʻatau fāmili he efiafi ni. Koeʻuhi ko e kupu fekauʻaki kuo fai ʻe fekita he lotu. Fai ai e afea mai e loto fale ni. Ko e ʻuhinga e kole faingamālie ʻoku fai ʻe he fefine. Ia leva lea tuʻa fatu. Talanoa pea mo fānau, faingamālie kuo ʻomi ke mau lave ai pea mo kātoa e lotu. Mo e siasi fakatahataha, ko tau fakahau ke mau heni ʻi he fakatupungaʻi ʻa e fānau. Naʻa mau siasi pē pea mo Maʻake mo Kauika. Pea mo na tāʻaloʻalo mai ha fononga. Ko e fānau eni ʻoku mau ʻi hoko atu ki Tuapaka. Ko Stevie, ʻoku tokoni setuata ia ʻi Brisbane, vahe taha ʻo e siasi. Tākanga Fohe ʻoku mēmipa ia ʻi tau fakahau fāmili. Setuata lahi vahefonua ʻAositelēlia, ko e foha ia lahi ʻa Maʻake. ʻOku nau lava mai pē mo Sione Mafi. Mau hū fakataha mai he fefine. Lau mo e tāpuaki faingamālie kuo ʻomi ʻoku ou laveʻi pē faingataʻa ʻo e faʻahitaʻu mo e fefine. Koeʻuhi ko ʻene ʻapiʻapi e taimi pea mo e lahi mo e ngaahi fatongia. Ko ia e kole ki he ʻū motuʻa, ʻa e faingamālie maʻa kimautolu. Ia fakafetaʻi ʻemau koloa he efiafi ni. Mālō mo tali kole kuo fai kātoa lotu. Fai pē haʻatau lotu, ko e meʻa pē ia ʻoku mau lava. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua ke fai mai ke fotu he tau fakakafokafa kuo hake fale fāmili. Pea ʻoku lavea e kupu ʻe taha ʻoku ongo ngaahi kupu kotoa. Pea ko e ngaahi kupu fekauʻaki pē kitautolu. Neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi fungavaka kehekehe ʻoku tau kau ki ai. Ka ʻoku tau kaungā pakipaki foʻi māketa. Tau kaungā felālāveʻi hono sino hā mai ʻa e siasi. ʻO e he efiafi ni ʻoku mau fotu pē, pea mo e folofola pē, hangē ko e tautala kuo fai ʻe faifekau ʻo fakakoloa kitautolu, fai lotu ʻuluaki e fāmili. Tauange pē pea mo e Laumālie ke aʻu mai ha nonga mo ha fiemālie. ʻE fakapulupulu ʻaki fahu ʻeiki ʻo e fāmili. Ko e motuʻa kae ʻumaʻā e motuʻa, ʻeiki fānau, Sione Mafi ko e toenga ʻo e fānau, pea mo e ongo fāmili. Kole ke tau hiva pē ʻa e ngaahi veesi, 545 folofola himi. Fai ʻaki ʻetau failotu pea mo e siasi. Pea mo e fāmili he efiafi ni. 545, Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. ʻIo. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi. Moʻoni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia. ʻIo. Kei Sātai pē ʻa Sātai, tēkili vaia. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. ʻinasi he tangata ke tangi pē mo toʻe. ʻEiki, he ʻoku ne ʻukuma mo fakamaʻumaʻu. ʻO tali ki he houa ʻe hoko e malu. Tangata fakamamahi, ʻoku ne ʻilo pē ʻinasi he tangata ke tangi pē mo toʻe pea ʻoku ne ʻukuma mo fakamaʻumaʻu ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. Neongo pē maumau he taʻu he ngoueʻanga. ʻIo. Mate fakamanu mole falalaʻanga. ʻIo. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. ʻE Sātai pea Sātai ʻe ki liua ia. Lau ha folofola pea mei he folofola moʻui ʻa e ʻOtua. Fai pē mei ai haʻatau fakalotolahi ʻi he efiafi ni. Tohi ʻa 2 Samiuela, ngaahi ʻuluaki. ʻI he kamata lau pē mei he 19 ʻo e konga. ʻE 17 ʻo e konga ʻo tuku ki hono 27. 2 Samiuela vahe ʻuluaki, veesi 17 ki he 27, ʻa e ngaahi lea ko eni. Pea tengihia ʻe Tēvita ʻa Saula mo hono foha ko Sionatane, ʻaki ʻa e ngaahi tangilaulau ko eni. Pea ne fekau ke ako ʻa haʻa Siuta ʻi he hivana ʻo e kau fana. Vakai, kuo tohi ia ʻi he tohi ko Sesa. ʻE ʻIsileli, kuo tāmateʻi ho teunga ʻi he ngaahi pou māʻolunga. ʻOi he tō ʻa e faʻahinga kaukaua. ʻOua ʻe tala ki Kati, ʻoua ʻe fanongonongo ʻi he ngaahi hala ʻa ʻAsiteloti. Naʻa fiefia ai e kau taʻahine Filisitia. Naʻa hakahaka e ʻofefine ʻo e kau taʻekamuna. Mai moʻunga Kilipoa, ʻoua ʻe hahau pea feʻuha kiate kimoutolu na. ʻI ai ha ngoueʻanga ʻe hapai mei ai ha meʻa. ʻE liʻaki ai ʻa e pā ʻo e kau toʻa, ʻo e pā ʻo Saula, hangē naʻe ʻikai pani ia. Mei he toto ʻo e tō, mei he ngako ʻo e toʻa. Ko e kau fana ʻa Sionatane naʻe ʻikai sītuʻa. Pea foki ngeʻesi ʻa e heletā ʻa Saula. Ko e meʻa fakaʻofa mo masani ʻa e vā ʻo Saula mo Sionatane ʻi heʻena moʻui. Mei he pekia naʻe ʻikai te na māvae ai. Naʻa na vave ʻi he fanga ʻīkale, naʻa na mālohi ʻi he fanga laione. ʻA taʻahine ʻIsileli, mou tengihia ʻa Saula. Heʻene ʻatu homou kofu pulopula mo ni meʻa fakaʻofoʻofa. Mo fakaheka ʻi homou kofu ʻa e teunga koula. ʻOi, he tō ʻa e faʻahinga kaukaua lolotonga ʻa e tau na. Siʻi Sionatane, kuo tō ho ngaahi potu māʻolunga. Ko tona paʻa, Koeʻuhi ko koe ʻAla Sonatane, hoʻo angalelei kiate au ko e meʻa kehe. Fakaofo hoʻo ʻofa kiate au ʻo hulu ʻi haʻa fefine. ʻOi he tō ʻa e faʻahinga kaukaua. ʻO lelei hono hiki ʻe Maʻake vahe 4. Ke u lau pē mei he 35 ʻo tuku ki heʻene ʻosi. Maʻake vahe 4, veesi 35 ki heʻene ʻosi, pehē ʻe lau ʻa e folofola. ʻI heʻene efiafi e ʻaho ko ia naʻa ne pehē kiate kinautolu, Tau ō ki he kauvai. Pea kuo nau tukuange ʻa e vaka, naʻa nau ʻave ai pē ia ʻi he vaka naʻa ne ʻi ai. Pea naʻe ʻi ai mo e ngaahi vaka kehe naʻe folau mo ia. Pea tō mai ha fuʻu ʻahiohio, pea kamata heka ʻa e ngaahi peau ki he vaka. Pea kamata ngoto ʻa e vaka. Pea naʻe ʻi he taumuli ʻa Sīsū ʻo ne mohe ki he meʻa fakamolū. Pea fafangu ia ʻo nau pehē ki ai, Tangataʻeiki, ʻoku ʻikai te ke tokaʻi ʻetau tuʻutāmaki? Pea ne ʻā ʻo ne lolomi ʻa e matangi, ʻo ne pehē ki he tahi, Longoaʻa, ʻoua ʻe momoʻi ngū. Pea tālolo ʻa e matangi, pea hoko ha tofu lahi. Pea ne pehē kiate kinautolu, Ko e hā ʻoku pehē fau ai hoʻomou loto siʻi? Ko e hā ʻoku ʻikai ai haʻamou tui? Pea nau manavahē, ko e manavahē ka ko e manavahē. Pea nau fealealeaʻaki ʻo pehē, Ko hai tū eni, he naʻa mo e matangi mo e tahi ʻoku fakaongo kiate ia? ʻE kakato ia. Tau folofola. Pā. Mau ʻulumotuʻa. Sena Mafi. ʻOmai e uitou pea pehē ki he fānau ʻo fāmili. ʻOku ʻomai ʻo fai ʻaki hotau fāmili ʻi he ʻamanaki, pea mo e fānau, ʻoku ʻomai ai ha nonga ʻa e ʻOtua ʻo fakapulupulu ʻaki e ʻapitanga mamahi ni. Tau toe hiva, 443 e himi. Naʻe ʻi ai ʻa e vaka naʻe folau he tahi Kāleli. ʻIo. Nau fusi pē ʻa e lā ke au, ʻe langi naʻe lelei. Naʻe ʻi ai ha vaka naʻe folau he tahi Kāleli. Naʻe fusi pē ʻa e lā ke au, ʻe langi naʻe Kae fokifā naʻe ifo mai ha taufa kehe ange. Naʻe ngāueue ai ʻa e tahi ʻo fuʻu pupula hake. Kae fokifā naʻe ifo mai ha taufa kehe ange. Naʻe ngāueue ai ʻa e tahi ʻo fuʻu pupula hake, ʻo fuʻu pupula hake, ʻo fuʻu pupula hake. Naʻe ngāueue ai ʻa e tahi ʻo fuʻu pupula hake. Naʻe ilifia ʻa e kau folau ʻo tō honau mānava. ʻEnau mamata e peau, ʻe ngoto honau vaka. Naʻe ilifia Veesi 68. ʻOku kei faifolau ʻa e ʻEiki mo siʻono kakai, pea moʻua he havili ʻa e vaka ʻo e siasi. ʻOku kei faifolau ʻa e ʻEiki mo siʻono kakai, pea moʻua he havili ʻa e vaka ʻo e siasi, ʻa e vaka ʻo e siasi, ʻa e vaka ʻo e siasi, pea moʻua he havili ʻa e vaka ʻo e siasi. Veesi fakaʻosi. Ko ia ai pē ha peau ʻa Taufa fuʻu mamafa, ʻe ʻikai ngoto ha folau ʻo ka kei ʻi vaka. Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e tolu huafa taha ʻi he ʻOtua hotau Tautau. Tapu ki he fānau kae ʻumaʻā e fanga mokopuna ʻa e ʻEiki. Tapu foki ki he pekia ʻoku toka mei he fakalakepā. ʻOku makatuʻunga ai ʻa e polokalama makehe ko eni ʻi he fāmili pea mo e siasi. Tapu ki he kau ʻātoa kae ʻumaʻā Fale ʻApatapē. Tapu ki he fahu motuʻa. Tapu atu foki ki he uitou kae ʻumaʻā e fānau paea, fanga mokopuna. Tapu atu kia Sione Mafi, mo e toenga ʻo e fānau, fanga tehina ʻo e pekia kae ʻumaʻā e fefine. Tapu atu ki he ongo fāmili. Tapu atu ki he setuata kae ʻumaʻā e kāingalotu. Tau ʻi heni ʻi ke fai ha pilikiuma pea mo kaufata he loto lavemuia. Mo tau fakakavakava kuo hake he loto fale fāmili. Pea foki ke fakatapu ki he faifekau, kau mo haʻa faifekau. Pea tuku ke aʻu atu e fakatapu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua. Tuku muʻa ke u puke faingamālie ke mau kau fakataha atu pē pea mo e kāingalotu ʻo e Siasi Fakatahataha ʻa e Kakai Tonga ʻi he pilikiuma. Koeʻuhi ko e tau fakakavakava kuo tō loto fale kātoa. ʻOku moʻoni pē hotau folofola. ʻOku lilingi hotau lotolotonga. Taha eni ʻo e ngaahi folofola ki he Sāpate. ʻA e Fuakava Motuʻa, tohi 2 Samiuela vahe 1. ʻOku lau pē ʻa e folofola teuteu ki he Sāpate, ʻo e ongo mai e taufa kuo tō pea ʻoku pehē, ko e folofola totonu pē eni ʻo Poasi. Maheni mo Poasi. Naʻe ʻikai ko ha ma toki maheni pē mo Poasi. Naʻa mau nofo Grey Lynn, naʻe nofo ʻa Poasi mo e fānau King's Lands ʻa pē pē ko ia, naʻa nau maʻunga nofo pē ʻa honau tuofefine. Pea mau nofo mautolu mo Maʻake mo Kelesi mo e fānau pē mei Grey Lynn. Koeʻuhi ko Maʻake naʻa mau fai ai e toutou fekita pea mo Poasi. Mau fetulingaki. Mau toe fetaulaki pē mo Poasi Tāufaʻāhau. Ko e Faʻahau ia Teni, ia Tākanga ʻAfo. ʻIo, pea naʻe fai holo ʻa e siutaka ʻa Tākanga ʻAfo he manatuʻi taimi naʻa mau Grey Lynn ai naʻe nofonofo soa. ʻO vale ʻi Tāufaʻāhau ʻo afe ange. Heka he vaka ʻAleka ʻo afe ange ʻi Tāufaʻāhau. Pea toutou ʻasi ai ʻa e pekia ʻa Poasi. ʻO toe langaʻi ʻema maheni muʻa. Pea ko e tangata naʻe moʻui fiefia. ʻI sai ange pē ʻa Poasi ʻa Sione Mafi. ʻO vale he Mafi loa ko Sione Mafi, talamai ko ʻene toki tau mai pē vakapuna hifo mai. Sione Mafi, mālie pē mo faʻē. Ko e ngaahi felālāveʻi ko ia ʻoku fai ai maheni pea mo e pekia. Taimi kotoa pē ʻoku ʻalu ange ki Tāufaʻāhau ʻo fekita. Hangē pē haku toto. Ongo ange kuo tō tau e tangata. Pea naʻe ongo ki hoku loto he mamaheni. Pea u teuteu e failotu pea ko e meʻa pē naʻe ʻomi he laumālie ʻo hangē ko hotau ʻuluaki tala naʻe fai. Ko e folofola pē eni ke u haʻu ʻo fai ai ha kiʻi manatu melie ki he tangataʻeiki pea mo e taha e ngaahi folofola ʻo e Sāpate kuo toki situʻa. Ko e talanoa mālie, ko e talanoa ʻoku ʻikai sola ki ha taha. Talanoa ʻoku tau maʻuloto. ʻA e talanoa ko eni pē ʻoku malangaʻi mo toutou malangaʻi he kau paionia he malanga. Pea ʻoku ou fiefia pē ke ʻomai ke kau pē ʻi he kaungā tengihia ke tau kau fakataha mo Tēvita. He ko hono tengihia eni ʻe Tēvita e pekia ʻa Saula pea mo hono foha ko Sionatane ʻi he malaʻe tau. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa mahuʻinga he taʻanga ʻa ē naʻe fatu ʻe Tēvita ko e foʻi taʻanga ʻo fai ʻaki ʻene fakafoa mo ʻene laulausiva ʻo fai ʻaki ʻene tengihia ko ē ʻo Saula. Naʻe ʻikai toʻo hake ʻe Tēvita ʻena vā ʻa hono tuli fakangā ia ʻe Saula ke fakapoongi ʻene moʻui ʻo fatu ʻaki ʻene foʻi fakafoa ko eni. Ka naʻe toʻo hake ʻe Tēvita ʻa e meʻa ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua kia Saula. Pea ko e foʻi fakatātā ia naʻe hanga ko ē ʻe Tēvita ʻo fai ʻaki ʻene fakafoa ko eni hono tengihia ʻo Saula pea mo hono foha ko Sionatane. ʻE ke tau fanongo tautolu ki ha foʻi meʻa nekativi ʻe taha ʻoku talanoa ʻe Tēvita heʻene tengihia ʻa Saula, ke mahino naʻe kumi ʻe Saula ki he moʻui ʻa Tēvita ke fakapoongi. ʻIkai. Fakamatalaʻi pē ko e pani ʻa Sihova. Pea ko ʻene ʻū meʻa naʻe fai he malaʻe tau naʻe ʻilonga. Mālohi hangē ha laione naʻe fefeka hono mata mo hono ʻatamai malaʻe tau hangē ha ʻīkale. ʻOku ne hanga ʻo tāvalivali pehēʻi mai ʻa e faʻahinga ivi ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua naʻe faʻo ʻia Saula. Ko e pani ʻa Sihova. Fai atu ʻa ʻene tangilaulau. Pea ʻoku ne fakamatalaʻi ai ko e ʻū meʻa kātoa ko ē naʻe fai ko e lelei ʻa ʻIsileli. Naʻe ʻikai fai ko Saula, ka naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻia Saula koeʻuhi ko ʻIsileli. ʻIkai ia ko ia pē ne afe hifo e fakaʻosi ko ē ʻo ʻetau folofola ʻo fakaʻosi kia Sionatane. Talanoa ko ē ʻo Sionatane ʻo ʻena vahaʻanga tae ko ē pea mo Tēvita naʻe pehē ni: Lau ʻe au ʻeku meʻa, lau ʻe au ko koe au, lau ʻe koe ko au koe. Ko e vahaʻanga tae ʻo Tēvita mo Sionatane. ʻEna feʻofaʻaki ʻoku hā pē naʻe laka ange ia he feʻofaʻaki ha fefine mo e tangata. ʻA e feʻofaʻaki he vahaʻanga tae naʻe tauhi ʻe Sionatane pea mo Tēvita neongo hono kumi ʻe Saula ki he moʻui ʻa Tēvita. Fakamatalaʻi. ʻI he tuʻunga ko ia, ʻoku hanga ai ʻe Tēvita ʻo fakamahino ʻa e faʻahinga vahaʻanga tae naʻe fai ko ē hono tauhi koeʻuhi ko e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke toe kehekehe ʻa e foʻi tangilaulau ʻa Tēvita mo e tangilaulau ko eni ʻoku fai he uitou, mo e tangilaulau ko ē ʻoku fai ʻe Sitīvi mo Teni, pea mo e toenga e fānau, pea pehē kia Sione. Ko e meʻa ke fai ke tau tangilaulau. Tau tangilaulau, ko e hā e meʻa ʻa e ʻOtua naʻe fai ʻia Poasi, koeʻuhi ko e lelei ʻa e fāmili. Meʻa naʻe ʻohake ko ē ʻe Tēvita. Ka ʻoku tau tengihia ha meʻa fakaʻeiki, ko ʻetau aʻu ke pāhia. ʻOku kau he ʻalu he meʻa fakaʻeiki kotoa pē, koeʻuhi ko e fatongia faifekau. ʻOku ʻi ai e fanga kiʻi tangi ko e fakaoli atu, ē. Toki tānaki hono mamahi pea mo ʻene ʻita, kapau ʻoku ne ʻi ai haʻane kiʻi lave ke haʻu ʻo fahu pea haʻu ia kuo ʻosi fahu atu ʻo taki. ʻOku toki fai ia heʻene tengihia. Taimi ʻoku fakafoa ai ki he pekia, ka ʻoku toki ʻaʻau ai ʻene ʻū meʻa ko ia. Ko e tengihia ʻa Tēvita. Naʻa ne fakamatala e lelei ko e meʻa naʻe fai ʻe Saula. ʻOku ou tui pē ʻe fānau pea mo e fāmili, ko e tuʻunga ko ē ʻoku mou ʻi ai. ʻOku mou tangata mo fefine he ʻaho ni. Ko e foʻi mafai ko ē naʻe ʻange he ʻOtua kia Poasi. Pea ko hoʻomou tengihia ʻoku fai, ʻoku mou fakamatalaʻi e lelei ko ē ʻoku mou maʻu. Lelei ko ē naʻe maʻu ʻe ʻIsileli naʻe makatuʻunga he mafai ʻo e ʻOtua naʻe ʻia Saula. Pea ko ia naʻe fai ʻaki e tangilaulau ʻa Tēvita. ʻOku ou tui, ko e meʻa ia te ne hanga ʻo fakanonga kimoutolu. Ko e hā e ʻū lelei ko ē ʻa e ʻOtua naʻe ʻange kia Poasi, naʻe fai ʻaki ʻe Poasi ʻa e ngāue kotoa ʻoku mou ʻi ai ko ē he ʻaho ni. Ko e tuʻunga ʻoku mou aʻu ki ai, kapau naʻe ʻikai e tama ko eni. Pea ʻoku toki moʻoni leva e tengihia naʻe fai ʻe Tēvita. Pea tuʻo tolu ʻene hā hotau potu folofola. ʻOiauē, ʻa e tō ʻa e faʻahinga kaukaua. ʻOiauē, e tō ʻa e faʻahinga kaukaua. ʻO pehē pē ʻa e efiafi ni. ʻOku fai ʻa e ʻunaloto ʻa e fānau, ʻoku ou tui ko ʻeku talanoa ko eni ka ʻalu atu e fakakaukau ki he taimi naʻe kei moʻui ai e tangataʻeiki ʻo fai hono fatongia fakaetamai. Talanoa ko ē ʻa Tēvita ko hono pā, mo hono tao, mo e tauna. Naʻe ʻi ai e ngaahi haʻahaʻa ʻo e moʻui naʻe fepaki pea mo e tamai ko eni. Taha pē hono kaveinga ko ʻene sio ki he lelei ʻa e fāmili. Tuʻunga ʻoku ʻi ai e fāmili he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko e tangata naʻe kaukaua hono fatongia. Ko ʻetau folofola ko hono ua, folofola ia Sāpate ko eni ʻosi. Talanoa ia ki he folau vaka ʻa Sīsū he Tahi Kāleli mo ʻene kau ako. Ko e folofola maheni pē mo ia. ʻOku ʻikai ko ha folofola ia ʻoku foʻou ke tau fanongo. ʻOku ʻi ai ʻa e talanoa ʻe taha naʻe folau ʻa e vaka ka naʻe ʻikai ke kau ʻa Sīsū, ʻa ē naʻe kole ʻa Pita ke lue atu ko ē he fukahi tahi. Ko e folau kehe ia. Ko e folau ko eni ʻoku talanoa, ko e fekau pē ʻe Sīsū ke nau folau ki he kauvai ʻe taha. Pea heka ai pē mo Sīsū he vaka. Himi ko ē naʻa tau toki himi ʻa e folofola fasi ʻaki. ʻOku hanga ai ʻe Molitoni ʻo tala mai, ko e foʻi kupesi eni e siasi. Ko e vaka ko eni ʻoku folau, ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa Maʻake hotau folofola, ko e vaka ia e siasi. Pea ko e ʻatunga ē ʻa e folau ko ē ʻoku fai he vaka ʻo e siasi. ʻE ʻi ai pē taimi ʻe tō takutaku mai ʻa e ngaahi faingataʻa. Talamai naʻe tō, lolotonga ʻenau folau, mohe ʻa Sīsū ʻi taumuli he fakamolū. Kae tō e ʻahiohio ʻo ne nuinui ki he vaka, kafu e peau pea hake ki loto vaka. Nau fekāmaki holo. Toki ʻalu ko ē ke meimei ngoto e vaka. Pea nau toki ō mai ʻo fafangu ʻa Sīsū. Ko e folofola ko eni, ko e ʻomai ia ʻe Poasi maʻa koe, pea mo au, pea mo e fahu, faifekau, pea mo e ʻulumotuʻa, Sione Mafi, pea mo Sitīvi, pea mo e toenga ko e fānau. Talamai ʻe Sione Mafi, ʻalu mo e folofola, ʻe Poasi, ʻai e folofola ko ia ke ʻave ki he kau meʻa, ke nau fanongo ki ai. He ko e kuonga ni, ko e kuonga hikihiki holo ki he ngaahi siasi. ʻOku ʻi ai pē kiʻi siasi ko ē ʻoku ʻikai ke feʻunga mo hoto loto ka hiki ia. ʻI ai pē kiʻi siasi ko ē mo e tō e fuʻu afā, pea sio ia ʻe kau ia he pīponu pea ʻe hifo ia ʻalu ki he siasi ʻe taha. Ko e vaka ko ē ʻo e siasi, ko hono natula ia. Kuo pau pē ke ʻi ai e taimi ʻe tō takutaku ai e ngaahi matangi. Pea ʻe hake ngaahi peau, ka ko hono monūʻia e vaka ʻo e siasi, he ʻoku ʻi vaka ʻa Sīsū. ʻOku ʻeke atu, ko e vaka ko ena ʻoku ke lolotonga heka ai, ko hai ʻoku mo heka ai? Ko e vaka ʻo e siasi ʻoku heka ai ʻa Sīsū. Kuo fele ʻa e fanga kiʻi mokimoki siasi. Ka ʻoku ou fakahingoa ʻe au ko e fanga kiʻi garage sale. He kuo ʻai atu pē ʻene kiʻi kakai, ʻai ʻenau kiʻi lotu. ʻAi pē kiʻi kakai, ʻai ʻene kiʻi lotu. Kuo ʻata kehe lotu ʻa Sīsū. Ka ʻoku ʻikai mahino pe ko e siasi. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku tala mai ko ē. Mou tokangaʻi ko e vaka siasi kuo pau pē ke afāngia mo matangia. Ka mou manatuʻi ko Sīsū ʻoku ʻi vaka pē. Mou ʻilo e taimi lahi ʻa ʻetau tōnounou ko ē he loto vaka ʻo lolotonga ia ʻa Sīsū. Taimi ko ē ʻoku tō takutaku ai e ngaahi matangi, pea ʻikai ke toe ha taha ke toʻo ʻaki e telefoni ʻo tala takai holo ai hoto palopalema, kae mohe pē ʻa Sīsū ʻi loto vaka. Pea ko e pehē ke taʻepuho e afi he feituʻu kehekehe, ko ʻene tā holo kae tuku pē ʻa Sīsū ia. ʻE Palesiteni, ʻalu mo e folofola ko ia ʻo tala kia Teni pea mo Sitīvi mo meʻa. Ke na ʻiloʻi he ʻoku ou ʻilo ʻoku nau kiʻi pikipiki fakaloiloi pē he ngāue. ʻOku lahi e taimi ē ʻoku liʻaki lotu pē, tā ko ē ʻo ia tau mātau pē tuku e lotu. ʻAlu fakamanatu kuo lava e fatongia fanongo ki he lotu mālie naʻe fai ʻe Fineʻeiki mei mui. Kuo ne tau ʻe ia tau lelei. Pea kuo ne lavaʻi e fakapuepue. Pea naʻa ne ʻūtangi mai tui totonu ko e ʻaho ni kuo ʻolunga ia ki heʻene ngāue. ʻO tatali ai ki he ʻaho ko ē. ʻe ʻoange ʻe he ʻEiki hono pale ʻamanaki. Ko tautolu eni ʻoku kei toe e taimi, pea ko hotau fatongia eni ke fai. ʻOku mahuʻinga ke tau manatuʻi ko e loto fale ʻo e siasi ko ia ʻoku tau maʻu ai. Pea ko hono natula ʻona ia ʻe nuinuiki pē ia he fili mo e faingataʻa. Ka ke manatuʻi ko e vaka pē ʻa Sīsū. Tuku ʻa ia ke ke kumi tokoni kia hai mo hai. Tala kia Sīsū e taimi ʻoku ke faingataʻaʻia ai. ʻOku tau lolotonga fenuki eni pea mo e faingataʻa ko eni. Steve, kae ʻumaʻā Tākanga Fohe. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe ala tokoni mai kia tautolu lolotonga e fuʻu tau fakaafukafu ko eni. He ʻoku lau homou tangata, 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 ko e tamai ko eni. Pea ko ʻene tō ko eni, ʻoku fiu hono feingaʻi ke matanga ko homou loto. Ka ko Sīsū ko e vaka. Tala pē kia Sīsū. Ko Sīsū pē ʻe ala tokoni atu. ʻOku ou tui ʻoku feʻunga e kiʻi tokoni ia. Ko hoʻo feʻunga ʻano ia, ke fai ʻaki hano fakalelu, mo hano fakanonga kia tautolu pea mo e fāmili. Pōpoaki pē ia naʻa mau lele mai mo ia, fai ʻaki haʻatau kiʻi fāmili, faifekau, naʻa ʻomi ai he laumālie ha nonga pea mo ha fiemālie, ko e fuʻu taimi faingataʻa ko eni. ʻOku ʻikai ha taha ia ke te unga ki ai. ʻIkai ha taha ia ʻe feʻunga ke fai ki ai ʻetau unga he tau fakaafukafu kuo tō, ko Sīsū ʻoku ne vaka. Tala ki ai. Naʻa nau fekāmaki holo e kau ako pea mo e kau folau. Tokua kuo nau taukei pē feinga. Naʻe ʻiloange pē kuo nau tokaʻone. Ka kuo nau aʻu ē, kuo tāliu kae fonu pē. Pea nau manatuʻi ko Sīsū ʻoku ne vaka. Tau fakaafukafu mo e faingataʻa ko eni fāmili. Ko Sīsū feʻunga mo hotau vaivai pea ko ʻene fakaafe pē ia. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia, pea te u fakamālōlō kimoutolu. Ko ʻeku talamonū ia, ʻe Kauātoa, ʻofa lahi atu pea mo e fie kaungāmeʻa. Lele mai pē pea mo e siasi ko e fānau, mo e teu tangata naʻa mou fai pea mo e fānau. Kau ai e tamai ko eni, makatuʻunga e fakatātā ʻi tapu. Fānau ʻa Maʻake mo Kelesi, tuʻu mo Sesi Brisbane, ko nautolu ʻoku nau tauhi e siasi. Pea naʻa mau ʻi ai pē pea mo Sione Mafi. Pea ʻoku mahalo ʻoku toe ʻi ai e kiʻi vaka ʻe taha ʻoku ngali foʻou, he ka Sione Mafi ai ka ʻi ai ʻemau kiʻi vaka mautolu. Ka ʻoku ou tui mahalo ko ʻene foki pē ʻa Sione ʻo foki ko ʻemau kiʻi vaka. Ka ko hono fakamāʻopoʻopo, ʻoku ou ʻofa lahi atu ko hoʻo ngaahi. ʻOiauē he tō e faʻahinga kaukaua. Tō e faʻahinga naʻa nau mateakiʻi e meʻa kotoa. Fanongo ki he tala. ʻEne mateakiʻi ʻene kolisi tutuku. Mateakiʻi ʻene tangataʻi fonua. Ha meʻa pē ʻoku ne mateakiʻi. Ko e faʻahinga kaukaua ai. Ko hono ʻuhinga ko e hā? Naʻe falala ʻene meʻa kotoa pē kia Sīsū. Huafa hotau ʻEiki, tauange pea mo ʻene nonga, pea mo ʻene fiemālie ke fakapulupulu ʻaki kimoutolu. ʻE Steve kae ʻumaʻā Teni pea pehē kia Sione Mafi. ʻE ke setuata lahi e vahefonua ʻAositelēlia, ʻikai ke u fakapapauʻi pe toe ʻi ai haku faingamālie ke toe lava mai ki heʻetau meʻa fakaʻeiki. ʻOku tuku mo fai lā e ngaahi fatongia, pea ko e ʻuhinga ia ʻa e mau feinga mai pē mo e kāingalotu Tāufaʻāhau, fai pē haʻatau fāmili he pō ni, he ʻoku tuʻu taʻemahino lahi e ngaahi femoʻuekina. Ka ko hoku loto mo hoku laumālie ʻoku heni pē, ko e tauange pē pea mo e ʻOtua ke ne fakapulupulu kitautolu ʻaki ha nonga fiemālie. Kole ki he faifekau ke ne sipela mai ʻetau himi tuku. 405, ʻetau hiva. Sīsū ʻetau langa hū, ki he kāinga faifolau. Mālō pē hoʻo ofi mai ki he potu faʻa matangi. Ko e tai ʻita peaua, ʻita pea māʻolunga, pea maama kovi ena, fakatanga ʻa e lelei. ʻOku faʻa matangi tō hoku loto fakapō. Vilingia ʻa hoku vaka ʻi he holi ʻo e mata. Holi ʻa kakano foki, ʻikai tuku ʻene oʻi. Ngoto pē ʻetau moʻui ʻi he ngāue ʻa fuli. ʻOku faʻa matangi tō. Konga ko hono fakaʻosi. Taʻetaau ʻa hoku vaka mo e fuʻu folau ʻi vaha. Ko e vaka vaivai fuʻu, taau pē ke fai e ʻū. Pea kapau ʻe fou ki tuʻa, aʻo pē ke vata ua. Sīsū, ofi au lolotonga e folau. Ko e ʻatunga ʻa e folau ʻoku mau fai ʻi he vaka ʻo e ʻAfiona, ka ko e Siasi. Ka ko homau monū, ʻe ʻOtua, he ʻoku ke ʻi vaka pē ʻia Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku kei matapoto pē ia hono kalofaki ʻa ʻemau poto. Ko e taimi ʻoku lavetukia ai ʻemau moʻui mo ʻemau fononga, koeʻuhi ko ʻemau fie veʻehala pē ʻa mautolu. Ka ʻi he taimi tatau ʻoku ke ʻi vaka pē ke fai homau fakalelu, homau fakanonga. fakafetaʻi lahi atu ʻe ʻOtua he feituʻulaʻā ko eni. Mau fakatahataha mai ko e polokalama makehe ko eni. He ui māʻoniʻoni hoʻo ʻAfio ki he tamai ʻofa ko eni. Pea fai ai e fokotuʻutuʻu e polokalama makehe ko eni. Ke kei fakamahino kiate kimautolu ko e ʻasenita naʻa ke fokotuʻutuʻu he kamataʻanga. Ko e fokotuʻutuʻu ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku kei tālolo e meʻa kotoa pē ʻi langi mo māmani ʻo talangofua kakato ki he ʻasenita. Pea ʻoku kei fakaʻaliʻali mo fakamahino hangē ko ia ʻoku mau ʻi ai he feituʻulaʻā. Moʻoni pē savea naʻe fai he poto ko Solomone, naʻa ne savea ki he langi, naʻa ne savea ki lolofonua pea mo e ngaahi tulitulikiʻi ʻo e ʻunivēsi. ʻO ne ʻilo, ʻo ne fakamoʻoni mai, ko e muna pē mo e kaimata. ʻA mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fiefia mo fakaongosia ai e faʻahinga ʻo e tangata, ʻoku muna pē mo ia mo e kaimata. ʻO ʻuhinga naʻa ne ʻiloʻi ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono kamataʻanga, pea kuo pau ke ʻi ai hono ngataʻanga. ʻOku mau monū, ko e ʻOtua ko ē naʻa ne ngaohi ʻunivēsi. Ko e ʻOtua naʻe ʻi ai pē, pea ʻoku ʻi ai pē, te ne ʻi ai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. Fakafetaʻi ko ia homau ʻOtua, pea ko ia pē ʻoku taʻengata. Fakafetaʻi ange ia homau laumālie. Neongo ne tō takutaku ʻa e ngaahi faingataʻa, e hala fononga pea mo e folau ʻoku mau fai. Fakafetaʻi ko homau ungaʻanga mo homau falalaʻanga ko e ʻOtua taʻengata. Ko e ʻOtua taʻengata naʻa ne ngaohi homau faʻahinga pea naʻe ʻi ai hoʻo palani fisifisimuʻa. Ke mau moʻui pē ʻo taʻengata, ʻo hangē ko e ʻOtua taʻengata. ʻE pango ko hono veituʻua e hū ʻa e angahala, pea talu ai hoko ʻa e mate ko e hala fononga ia ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku mau monū he ko e ʻOtua, ʻoku mau ʻOtua ʻaki ko hono uho ko e ʻofa. Pea naʻa ke siʻaki ai ʻa langi pea mo hono masani. Ka ke hānu hifo ki he maama angahala, ʻo ʻai homau tatau ko e kakano mo e toto homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke ʻaʻau pē ia hono toe vete ange kimautolu, pea mei he hala ʻo e mate ke aʻusia e moʻui taʻengata. Moʻoni pē ʻaposetolo ko Paula ʻene tohi naʻe fai ki Tesalonaika. Tesalonaika, ʻoku ou loto pē ke ʻoua naʻa mou mūnoa ʻo mamahi, ʻo hangē ko e mamahi ʻa e faʻahinga ko ē, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe. Kinautolu ko ē ʻoku mamahi ʻikai hanau ʻamanaki, ʻoku nau hanga ʻo ngaohi ʻenau moʻui tokua ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha moʻui, ko e ngataʻanga pē moʻui ko mate. Ka ʻo kapau naʻe pekia Sīsū pea toe tuʻu, ko kinautolu ko ē pekia ʻia Sīsū, te nau toe tuʻu pē ʻo hangē ko Sīsū. He ko ia ko ē naʻa ne fokotuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, te ne toe fokotuʻu pē ʻa ia ʻoku pekia ʻia Sīsū. ʻOtua, ko homau talafungani ia pea ko e makatuʻungaʻanga ia ʻemau fakaʻaho kona ʻoku fai hoʻo lotu māʻoniʻoni. ʻEmau houngaʻia he ʻofa naʻa ke fai ʻo ke tuʻusi ʻa mate ko homau tānakiʻanga mo homau ngataʻanga, ke hoko ko e kātupa mo e matapā ke mau fou ai mei he moʻui ko eni ki he moʻui taʻengata. Mo e moʻui kahaʻu. Fakafetaʻi ange ia ʻo e efiafi ni, neongo ʻoku mau pīkitai uma mo loto lavemuia, fakafoa. Koeʻuhi ko homau anga tangata pē ia ʻOtua. Tala ʻe hai ko ʻene siu pē ki tuʻa Tonga ka toe liliu mai. Neongo te mau toe feʻiloaki he ʻaho ko ē, ka ʻoku mau fakafetaʻi pē ʻOtua he ʻoku ʻikai kei hoko e mate ko homau ngataʻanga ia mo homau tānakiʻanga. Ka kuo fakaava ia ke hoko ko e matapā. Ko ʻemau lotu pē, fakamolemoleʻi kimautolu kapau ʻoku hulu ki tuʻa haʻamau mamahi. Manatua ko e tāpinga maama pē kimautolu. Ko ʻemau lotu ʻomi muʻa ha kelesi ʻoku lahi Mo feʻunga koeʻuhi ke matatali ʻaki ʻa e tau fakakehekehe ʻene tō. Ko ʻemau lotu ia ʻi he folofola kuo fai homau fakakoloa. Ko ʻemau lotu ki hoʻo ʻAfio. ʻUhinga ko e uitou kae ʻumaʻā e fānau. Faʻu ʻeiki mo e ʻulumotuʻa. Sione Mafi pea mo e toenga e fanga tokoua mo e fanga tuofāfine. Kae ʻumaʻā e fānau hono kotoa mo e ongo fāmili. Ko ʻemau lotu ia ʻOtua. Tuku muʻa ke ʻoua naʻa mau tokanga he taimi ʻoku hake ai e peau. Kae tuku ke mau manatuʻi ko Sīsū ko homau tokoni ofi ia. Fakamolemole, ke ʻa meʻa ʻe moʻua e siasi ke fai mai ʻaki ʻa e fotu ke fai ʻaki ʻa e fakalelu ko hoʻo folofola pē pea mo hoʻo lotu lelei. Tuku ia ke fakapulupulu ʻaki e fāmili kae ʻumaʻā e ʻapitanga mamahi. ʻOtua, ʻoku mau hanga koeʻuhi ko e ngaahi polokalama kotoa pē kuo tokateu. Ke fai ʻaki hono fakalāngilangiʻi pea mo hono fakahekeheka e folau ʻa e tamai ko eni. Mau lotu pē ki hoʻo ʻAfio ʻOtua, fakamolemole. Tuku ke ke fakaola mei langi na pea fakafaingofua. ʻOua ke tau feohi tuʻu maʻu, pea ʻatu kimautolu pea mo e ʻapitanga mamahi. Fufū he taloni hoʻo kelesi, pea lote ʻaki kimautolu e ngaahi folofola kuo mau ongona he efiafi ko eni. Faifai ʻo ngangana ʻo puli ai ʻemau loto hohaʻa, ka mau maʻu ha nonga ʻo fakau. Fakamolemole ʻAlā, tau fononga tuʻu maʻu ʻa pea mo e ʻAfiona pea ke kei meʻangāueʻaki kimautolu. ʻE ongona homau leʻo pea ke tali ʻaki kimautolu pea mo e lotu ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua ngaahi mālohi ua pē ʻo ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIa, ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e ngaahi ʻaloʻofa, fakapulupulu ʻaki kimautolu mo e ʻapitanga mamahi ni ʻo na hiki, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e fakamolemole atu, kau ʻAtoa. Tuku muʻa ke u pukepuke ʻa e faingamālie ko eni ke u fai atu ʻa e fakamālō. Koeʻuhi ko e afe kuo fai mai he siasi ki he ʻapitanga mamahi ni. He koeʻuhi ʻoku ʻi ai e kupu fekauʻaki, ka ʻoku fai ai e felālāveʻi. Pea ko hoʻo lave ʻana ka ʻoku ou ongoʻi, ka ko e ʻuhinga ia e lele ʻoku ou fai mai he efiafi ni. Fakamolemole atu kapau ʻoku ou fotu masiva. Ka ko e folofola pē ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai ke afe. Heiʻilo naʻa hoko e folofola ko ia ko ha fakalelu ke tau fakakafokafa ko eni. Fakamālō lahi atu e maʻu faingamālie kae ʻumaʻā e siasi he efiafi ni. Tuku muʻa ke u afe hē ʻo liliu pē ki Taufaʻāhau Tupou Fā, ʻo fakaongo pē mei ai ha ngaahi fatongia. Kae ʻatā ʻa Māvae, ʻofa atu ki he faingataʻa ʻoku tonu ʻi ho loto fale. Lele leva e lea, tuʻa ʻofa atu. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu. Kae ʻatā muʻa ke fakakakato atu ʻa e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu foki heni ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo Mahaʻalo. Tapu ki he fahu. Pehē foki ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻo e siasi ʻoku mou lava mai he efiafi ko eni. Tapu heni ki he haʻa matāpule, kia Mafi, pehē kia Uhe, Tauʻatoa. Kae ʻatā muʻa ke fakakakato ʻa e fatongia he efiafi ko eni. ʻE Palesiteni, ʻikai ke mau maʻu ha lea feʻunga, fakamālōʻia ʻa e motu mai ʻa e efiafi ko eni. Koloaʻia ʻemau moʻui, ʻoku ke haʻu holoholoʻi homau loto. ʻOku vale homau ngutu ke mau lea ʻa e fuʻu koloa ʻoku ke tuku mai he efiafi. ʻOatu ai he fāmili ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni kiate kimoutolu. Ko hoʻomou fakakoloa ʻa e kiʻi meʻa fakaʻekisiva ko eni he ʻaho ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia feʻunga ke fakakoloa kimoutolu ʻoku mou lava mai he ʻaho. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō lahi, toenga e fāmili kātoa kātoa kiate kimoutolu ʻoku mou lava mai he ʻaho. Kae fakamolemole muʻa, kae fakatulou, kae tuku atu e kiʻi fatongia ko ē. ʻOku ʻoatu e fakamālō loto houngaʻia moʻoni. ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi polokalama ʻoku fai pē heni he efiafi ʻapongipongi. Pehē ki he fakaʻeiki, ʻe ʻave ki hono siasi, Tominioni, he pō Falaite, ʻe toki hoko ai e malaʻe fakatoe ʻi he ʻaho Tokonaki. Ka ʻoku ʻoatu ai e fakamālō kiate kimoutolu ko ia ʻoku lava mai, ʻatā pē. Pea ʻoku toe ʻi ai mo e kiʻi foʻi pateta hē, teuteu he fānau, ka mou ka foki atu, ʻoatu fakamālō ia. Ko ia pē, leveleva e malanga kae tau. Mou ʻunu mai ki mui. ʻIo. Fakafetaʻi ē, Tokaki ē. Fakafetaʻi ē, Tokaki ē. Fakafetaʻi ē, Kokaʻanga. Fakafetaʻi ē, Kokaʻanga. Fakafetaʻi ē, Lalanga. Fakafetaʻi ē, Lalanga. Fakafetaʻi ē, Teu. Fakafetaʻi ē, Teu. Fakafetaʻi ngāue. Fakafetaʻi ngāue. Tau ʻAtoa. ʻAfifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻo hotau lotolotonga. Ko e ʻapi mamahi. Fakatapu atu ki he fānau kae ʻumaʻā e fanga makapuna houʻeiki. Fakatapu atu kau ʻAtoa. Fakamāuhi. Mo e fatongia tau. Fakatapu atu ki he Pahu. Kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he uitou. Kae ʻumaʻā e siʻi fānau paea. ʻOku ʻoatu e fakatapu mavahe ki he pekia ʻo ʻAsimafi. Toka pē mei he fakalakepa. Haofaki muʻa e tala fakatapu. Kakato e fonua pea mo e lotu. Tuku muʻa ka kātoa e lotu. Tau faʻahau. Hūfanga atu. Tala kakato e fonua pea mo e lotu. Kau ʻAtoa. ʻIkai ke fakahohaʻa e potu ʻoku fai. ʻOku mau ʻilo ke toka meaʻi ʻa e meʻa hono kotoa pē. Ko e potu masiva ʻoku fai pea mei he siasi fakatahataha, kakai Tonga ʻo Aotearoa ka ko e ʻapi ko Taufaʻāhau Tupou Fā. Ko e ʻuhinga ko hoʻo fānau tama pea mo hoʻo tama. ʻOku fai ai e kaungākau pea mo e pikipiki uma, mo e pikipiki katea e fungavaka ʻo e siasi. Tuʻunga ʻemau potu he efiafi ni. Meʻa mai e houʻeiki ʻo e siasi. Kae ʻumaʻā e tangataʻeiki palesiteni pea mo e faifekau. Kae ʻumaʻā e hoa e palesiteni pea mo e siʻi fofongaʻi faʻē ko eni. Ngaahi fofongaʻi tamai ʻo e ʻapi. Mau potu ʻoku fai ko eni. Ko e potu masiva. Pea mei he loto fale ʻo e siasi. Hangē ko e meʻa naʻe meʻa ki he tangataʻeiki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua, ko e lotu pē. Potu mai ʻaki he siasi, koeʻuhi ko hoʻo fānau tama, ʻoku mau kaungā ngāue, mo unga ngāue, ʻi he ʻapi ko Taufaʻāhau, tuʻunga ia ʻemau heni. Koeʻuhi ko e fakahekeheka ʻoku fai ki he tamai. Naʻa ne hoko ko e tamai ki he fānau. Naʻa ne hoko ko e husepāniti ki siʻono uaifi. Ka ko e manatu melie mo e talanoa melie. Naʻa ne hoko ko e sevāniti ʻa e ʻEiki. Ke malangaʻi ʻa ʻene kosipeli. Tuʻunga ʻemau heni ke tau kaungā piki uma. Mo siʻi fatafata. Koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni kuo fai ʻe he ʻOtua ki ho loto fale. Moʻoni pē lea ʻoku taka, ko e lavea e kupu ʻe taha, ʻoku ongo kotoa ia ʻe he ngaahi kupu. Tau mai ā ko ha Siu ʻi tuʻa Tonga ke toe liliu mai ʻo ka fuoloa. Tau mai ā ko ha māhina ke mate pea toe tupu. Pe ko ha sila ke lutu pea kuo toe poto. Tau mai ā ʻe toe ai ha taimi ke toe liliu mai ai ʻa e fononga ʻa e tamai ko eni. Mau ʻofa lahi atu, fakafofongaʻi atu ʻa e siasi, mau ke kaungā mamahi. ʻE mo koe, tākanga ʻa Kofi Mafi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua. Loto fale ʻo e siasi. Koeʻuhi ko e fua fatongia ʻoku ke fai he fungavaka ʻo e siasi kae ʻumaʻā e uaifi mo e fānau. Tuʻunga ʻemau potu he ʻaho ni. Mau fakamolemole atu. Kapau fēfē toʻo fatongia, mau fai he kō ko eni. Laʻi louʻakau ko ē, kiʻi laʻi lālanga ko ē, kiʻi matalaʻi ʻakau ko ē, ʻatu pē muʻa. naʻa ʻaonga atu ki ha fatongia ʻo e meʻa fakaʻeiki. Lelei e malanga, fakatau atu. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. ʻAfio ʻi hotau lotolotonga. Tulou atu hē pea mo e fakaʻeiki, tamasiʻi Poasi Mafi, toka pē ho tokaʻanga ka fakakakato fatongia. Tulou atu mo e Kaimeli ʻIsa, ko e fahu ʻo e ʻaho ko eni. Uki mo kau ʻatoa. Haʻa matāpule. Pea pehē ki he kāinga kotoa pē ʻoku tau ʻaloʻalo mei he malumalu ʻo e tēniti ko eni. Kātoa ki Tāufaʻāhau. Lau monū mo lau tāpuaki ʻa e motuʻa ko eni ʻi he fotu ʻoku mou fai. Hangē kuo tonu haʻaku fakafeangai. Siʻi oko pikilau ko eni kuo na kau fakataha mo kimoutolu. Ko e moʻoni, moʻoni. ʻOku ʻikai puli pē ʻo ngaahi ha taha ʻe fotu ʻi he pō ko eni, koeʻuhi ko e ʻapitanga mamahi ko eni. Tamai ko eni, ko ena ʻe fakaʻuta ki ai ʻa e meʻa kotoa pē. Pea mei he ʻaho naʻe ui ai ia ki he mālōlōʻanga ʻIsa. Mānava kuo hala, uhu, pea toe langa. Lea papa, pea fisihina ʻi Kolomotuʻa ʻaho ni. Kuo fisitoto. ʻAlamu he toa ʻi fanga pea fetau. He kuo taulua e matangi ʻi loto Kolomotuʻa. Poupouʻuli e fāmili. Pea hamumu. ʻO hangē ha vaka ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kapiteni. Pea mau tētē ʻi he ʻōseni taʻeʻiloa. Kātoa. Kuo ke meʻa mai pea mo e tangataʻeiki palesiteni ke fai ha lotu. Kau mai kaungā pilikimi ongosia kotoa pē he ʻapi ko Tāufaʻāhau. Kuo mou tutu e ama, pea mo fisi hono kalofiama, pea maama ai hoku loto pōʻuli. Pea mau tētē ʻi moana, fai meʻa ʻe tāsilisili. Kuo mou tutu e ama mei fanga, pea fai ki ai e fakaola ʻemau fononga. Lau ai hoku fala, lau ai hoku kai. ʻI he tō fatongia poto kuo mou fai maʻa kimautolu he efiafi ko eni. ʻOku mau ongoʻi ʻo hangē ha lolo kuo lilingi ki tahi hou. ʻI he houa ko eni kuo ke fotu mai ai ʻo fakaulo e maama, ke mau ʻilo ʻoku kei lōloa e fononga. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. Siʻi ʻeku tuʻu ni ke fakamālōʻia e teu kuo mou fai. ʻIkai te ke meʻa mai pē ke fai haʻata lotu. ʻOku ke toe toʻotoʻo mai ʻa e kiʻi kukukuku ko eni ke fakalavalava ʻaki e fatongia e fāmili, makatuʻunga he ongo tamaioʻeiki ko eni. Ko e moʻoni, moʻoni, mou laveʻi pē siʻana taufa ʻoku fai, tuʻu pē he teletele kanga. Ka kapau ʻe fai hangē ko ʻena tafia, ʻoku, ko hai ʻe ala ke tokonia? Ko kātoa he lotu ʻe tuʻu ke tokonia. Ko ia ʻoku ʻatu ai e fakamālō lahi meiate au. Kae ʻumaʻā ʻa e uitou pehē ki he fānau paea. ʻIa mou meʻa mai he pō ko eni, fakakakato e failotu, ʻo mou toe toʻotoʻo mai mo e ngaahi tokonaki ko eni. Ka ʻoku ou fakamolemole atu, ʻa e fakafōtunga kuo fai he efiafi ko eni, ngali kuo huʻatamaki ki hoʻomou vakai. Fakamolemole ʻalā. Pehē ai ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, leveleva e malanga kae tau atu. Mālō. Kātoa e lotu, fakamolemole pē, tuʻu pē hoʻo teu mo hoʻo ngāue. Fakakakato ʻaki hoʻo fatongia. Mālō ʻaupito. Mālō, kātoa, tau māvae kau ake. Mālō. ʻAve ʻi he kuo ngaʻa e fatongia. Mau foki pē ʻo leka mei Tāufaʻāhau. Naʻa ha fatongia te mau feʻunga mo ia. Fakatali ko au. Leva e malanga, ka tau atu. Mālō. Mālō. ʻIo, kole pē kāinga lotu, meʻa pē ʻoku ʻi ai kiʻi talitali pē hena ʻoku ʻi ai kiʻi teu, ko e papanaki ko e teuteu he ʻū motuʻa kae ʻumaʻā e uitou mo e fānau. Fakaholo ʻaki hoʻomou fononga. Mālō. Mālō, Sione. ʻIo, kātoa e fāmili ʻo Solo, Sione Tupou, Solomone, pea mo Sesongi, kātaki kiʻi meʻa mai pē hena, ke tau fakalotofale pē. Ko e fakatuʻu ta tau meʻa. Ko e ongoongo e ʻaho ka mo e. ʻI ʻapiʻapi te tau fakalotofale pē heni pea mo e fānau. ʻIo. Fakatulou atu pē mo e fahu. ʻIsa naʻa taku ko ʻemau kiʻi matamuʻa. Kaini. Fakamolemole ʻala he fakafōtunga ʻoku fai. Ko e mau lave ʻoku ʻapi e anga e ngaahi fatongia e ʻapi ko ē. Fakamolemole ʻala. Ko e fāmili tuʻa eni ʻo Sela. Ko e taau mo kimautolu ke mau ʻomai ʻo ʻuʻua he pangai ko ē. Mau fakaalaala pē. Mau fakatulotulou atu pē he telia naʻa mau malakia ha lotelia. Kae ni ʻElika mo Steve, pē ke ui tou mo e toe ngaahi fāmili. Ko e laini muʻa pē eni ʻoku kei toe tahi ni ko Tima. Ko ia eni pea mo Taniela kae ʻumaʻā Siupe. Ko kimautolu e fānau mo e fanga mokopuna. Ngaahi tuongaʻane ʻo Sela. Ko e fakapikilau eni ʻoku tātānaki mai ke mau aʻu mai ʻi he efiafi ko ē. Ko au te u fakalau ʻe ʻa e ngaahi tamaioʻeiki ko eni ki he fāmili. Siʻi ʻe ʻOtulangi. Pea kapau te u hifo tā vai moana, mole ke mamaʻo haʻane fakakākā kuka. Ke mau manatu ʻofa ki he fōtunga ʻo e tamai ko Poasi Mafi. ʻElika Kaʻumasini. Ko ʻemau kiʻi lukuluku pē eni, ko e tātānaki pē fakapikilau. Ko faʻē Taniela kae ʻumaʻā Siupeli. Ko ʻemau lele mai mo ia ke fakakakato atu ʻaki homau fatongia. Fakamolemole ʻAlā. Kapau ʻoku ʻikai hounga, pea ʻikai ke feʻunga. Ko eni ko kimautolu eni ʻoku fakakakato atu ʻaki hoʻomo ngoto ʻumu. ʻE kehe, ʻe lava e fatongia ʻi he tamai ʻofeina ko ē. Ko e ʻofa lahi atu kiate koe, ʻElika, kae pehē kia Steve. Pehē foki ʻofa heni ʻi taimi ko Sela. Moutolu kotoa pē ʻoku tau ʻaloʻalo he malumalu e fale ko ē. Fakamolemole ʻAlā kapau ʻoku ʻikai tonu ʻemau fakafōtunga. Ko e toe pē ʻa fānau. Leveleva malanga kae tau. ʻAi, ʻoku ou ʻomai ki hē ʻo feʻiloaki pea mo ʻElika pea mo Steve. Fāmili, ʻoku ou ʻomai ʻo feʻiloaki pea mo fānau Poasi. ʻIo, mou ʻomai ke feʻiloaki pea mo e. Hello. ʻO, Steve, ē. Ko e tamasiʻi lahi ena, Steve. Ē, ʻio. Tēvita. ʻIo. ʻIo, ko e taʻahine eni ko ʻene ʻomai ē. ʻIo. Ko e tamasiʻi ena Siupeli, ko hena Siupeli. Kātoa ai. Ē. Finemālie ke u tangi. Ngāue mafi ē, ko e ʻulohi. Ko e ʻulohi ʻaki koe. Talamai ʻe koe ke ʻoua te u tangi au. ʻO lava. ʻIo, moʻoni. Tau tā. Fahu, fahu, fahu. Kimuʻa ki he ka ʻalu tā. ʻIo, fāmili. Tau tā, tau tā. Hake, hake, tau tā. Tau tā he manga ke. ʻE, Siaosi, tau tā he manga, Facebook ma Siaosi. ʻOi, Sani. Sani, hao. ʻOi, ka. Ia. Sina. Ia. Tulou, tulou, tulou. Ready? Ia. One, two, three. ʻAi, mo e taha. Yeah, one more? Ia. One, two, three. Okay, mālō. Mālō, faitā. Okay. Mai, mai, mai. Mai, mai, mai. Lava ai ha tā toko taha. ʻIo, okay. Fekau Sani. Fekau, fekau kaloa. Fekau kaloa. Fakafetaʻi ē, lalanga ki ē. Ē, lalanga ki ē. Fakafetaʻi ē, pukaʻanga. Fakafetaʻi ē, pukaʻanga. Fakafetaʻi ē, lalanga. Fakafetaʻi lalanga. Fakafetaʻi ē, teu. Fakafetaʻi teu. Tulou atu. Tapu mo e ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu Poasi. ne toka he fakalakepā. Tapu e fahu. Tapu e motuʻa. Tapu atu kātoa. Kau ʻAtoa. Ui. Kole ke u fakamalumalu atu. Tala fakatapu kakato. Pangai ʻEiki. ʻE Fafine. Kau muʻa ki faingamālie maʻa Kavapele. Fakahoko atu siʻene fatongia tuʻa ʻe Fafine. Naʻa ku nofo pē ʻi Langileka. ʻAmā e vai Kāsila. Ongona fakafoa mo e tangi lau ʻaito mei Halasipu. ʻE ʻOtu. He kuo lele mai ko e muimui he fofonga ʻo e ongo mokopuna. Ka ko e pele hoku loto fale. ʻI mokopuna ko Stanley, kae ʻumaʻā ʻElika. ʻE tupunga ia mau fotu he efiafi ni, kau ʻAtoa. Ko e fakaʻosi ē. Ko e tatau tuku mai ē ʻa Poasi. ʻE mata ʻo e ongo mokopuna kae ʻumaʻā siʻoku tuofefine. ʻE moʻoni pē la e punake Molitoni. ʻOi he fai fuoloa. Tā ko e mate ne pau. Puli e kaveinga kotoa ia. Puputuʻu e loto ni mo e fakakaukau. Kae fakafetaʻi ko e kau matatali. Te nau aʻusia e fonua. Ko muʻa, tau ʻEiki. Ko holomuʻa atu mo Poasi, kau hono ʻalofi, ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Fakamolemole pē kau ʻAtoa. Mau lele mai he efiafi ni. Ko ena kiʻi pulupulu tutua. Ko ena mo e kiʻi fatu kau fatu. Ko ena mo e kiʻi Katoliki vai. ʻO fakafonufonu ʻaki ʻa e meʻa papālangi. Ko ena mo e kiʻi kafu mo e kiʻi fakamokomoko. ʻOatu pē ka langomi ʻa e fatongia. Siʻi uitou kae ʻumaʻā e mata siʻi fānau paea. ʻOfi e ʻaho ke fai fakahekeheka. Ka mau maʻu ha ʻofa lahi atu. Ka mou fofonga leveleva e malanga. Tatau atu. Fakatulou atu hē pea ko e ʻosi ko Poasi Mafi. Toka pē muʻa ha tokaʻanga, ka fakakakato atu ia. Tulou atu ki he kai melie ʻo e ʻaho. Kau fakataha pē pea mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki he pangai ko ē. Kei malu pē tala fonua mo e lotu. Kavapele. Lau monū mo lau tāpuaki pē kuo lau hoku fala he ʻaho ko ē. Hoʻo fotu moʻoni talanoa e kau pēteliake. Fotu ʻi he langi, toe fotu ʻi māmani. Ko e koto ʻū masani kotoa. Ko e fie lau he naʻa ku fili koe ko hoku ʻofaʻanga. Lau ko Siopau, loto tatau, tō ʻa e loto mo ʻeku fakakaukau. ʻAho ko eni. Fotu koeʻuhi ko homou ʻofaʻanga. Kae pehē ki hoku foha ko eni. Mālō e ʻofa. He naʻe fai toli kakala. Pea ʻafea e loto ʻo e kaunanga ko eni. ʻE hoko ko e teuteu hoku loto fale. Ko e moʻoni, moʻoni. Ko e kaloni kakala. Tala mai ka mae, ʻe toki ʻalaha. Ko e heilala kapau ʻe fuʻu tahi, ko e hau he manongi. fakaʻaho ko eni, kuo manongi e meʻa kotoa ʻi hoʻomou fotu kuo fai, ʻi he teu kuo mou meʻa mai mo ia, koeʻuhi ko siʻi fakapaea mo e fakahemata e tamaioʻeiki ko eni ʻi ho loto fale. ʻOfa atu, ʻofa fau, ʻofa hulu ʻi he tō fatongia poto kuo fai he pō ko eni, pea kuo lau ai homau tāpuaki fakaʻitāniti. Mālō ʻofa. Tamaioʻeiki ko eni, ʻoʻoni pē tala e kau faʻutaʻanga, ko eni ʻa e tuʻunga ʻo Koka. Kuo fesi. Pea kuo ʻauhia fakatafaʻanga ʻo ʻikai ʻi ai ha taumuʻa. Ka hangē kuo lau, kuo fakatahataha mai, ka hangē kuo ʻūtaha mai ʻi he ake ʻa e peau kāfakafa ko eni, ʻi he ngaahi fotu kuo mou fai, ʻo huluhulu ai e maama, ʻilo ai e meʻa ʻoku totonu ke u fai. ʻI heʻene pehē, ʻoku ou ʻofa lahi kiate koe, mālō e ʻofa. ʻI he efiafi ko eni kuo tau felōngoaki, pea kuo fetaulaki hotau laumālie ʻi he ʻofa fakaʻotua ʻoku ke fotu mo ia ʻi he pō ko eni. Leveleva e malanga kau tau atu. ʻOtua ʻofa atu. ʻOtua. Māvae kava pē. Siʻi lele ni mai, ko e lele mai mei he veʻe langi. Te ke aʻu ange lotu ia ki homau fonua. ʻOtua ʻofa atu. ʻO ngāue, ʻoku ke muʻa he fakakakato atu, fakakakato atu ʻaki fatongia ki he tamai ko eni, ʻoku ke mālō, mālō. Mālō ʻaupito. ʻOfa atu. Mālō. Mālō. ʻIo. ʻOku ʻi ai pē kiʻi foʻi teve he kuo teuteu he fāmili, neongo ʻemau masiva. Ka ʻe finoa atu pē hoʻomou ngaahi meʻalele mo hoʻomou tēpile. Lave pē ʻoku mohu ange hoʻomou tēpile. Ka pē kiʻi kuku ʻa tākanga, ʻoku ʻofa mai ʻo na moli he hala. Toʻotoʻo atu pē. Mālō. Mālō.